انا جي فيليسيتي قيس سعيد كي يحبس على الدستور تاعو. وش يا قيس سعيد مالوريزمون ما عندوش تجربه وحنكه سياسيه كبيره على هذه، او مخلي الامور قاعده تتعفن عنده، لانه اللي يتخذ اجراءات كما تاع قيس سعيد لازم يضرب بضربه حديديه الاحزاب الاسلاميه، يعني النهضه هذه يهز تاع النهضه يديه للحبس، يهز يدي ربهم بكل الحبس، يا ريت الدنيا بكل قانون الطوارئ ويمشي القوانين تاعو هو، وحزب ما يهضر وطبقه عماليه ما تهضر، باسكو هادو كاع اللي قاعدين يهضروا قاعدين يكسروا في لا ديناميك تونيزيان. نيجي انا نمد 300 مليون لان بيي اللي انا اصلا ما عنديش ثقه في لا ستابيليتي بوليتيك نتاعو. شكون يرمبورسيني غدوه؟ غدوه قلبت النهضه تقول لك ما تسالني والو، ما تسالني والو باسكو tu as aidé قيس سعيد par exemple. فوالا نوليو نضربوهم كيما نديرو لهم ثاني، نضربو الناس كل حنايا درك. دونك هذا غباء سياسي، غباء سياسي حقيقي يعني. اللهم اذا كانت فيها عفسه فيها اون سو طابل مد 300 مليون كريدي تونس، وتونس تحط لك 40 ولا 50 مليون دولار كلكو بار، هذه حكايه اخرى، هذه ما على باليش بها، مانيش متاكد منها، لكن سان ميطون با. دونك اخاوتي البراح قولوا لي البراح وين راح درك؟ اخافوا كي يتحرك البراح خافوا، مي فوت فتشوه باسكو يركب في الطياره او مدي معاه باكي دراهم يسربيه. الله تبون تاع شيخات يضل يضحك صراع وين يروح يبرح وقاعد كيما ادم سواميلي ما يفرقش بين 1 دولار ومليار دولار، يعني ما عنده حتى مشكل فيه كيما ريسان فوق راس الجبل. نقولها ونعاودها سي علي، نار الشعب يحب يتحرر يعرف شكون يقصد برك، يفوك الشعب يحب ديجا يتحرر. ما تقدرش تحرر شعب هو حب العبودية، تقدرش ما تقدرش، امبوسيبل، ما تقدرش ما تقدرش سيتو. ما ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. نهار يقرر الشعب، نهار الشعب يفطن ويقول درك انا حاب نقرر المصير نتاعي، في الحاله هذه كي يجي يلقى عندنا لي سوليوشن والمفاتيح اللازمين باش يقرر المصير تاعو سيتو. دونك ما حبش يتحرك حاجه ما تغير. اسبيرو ان شاء الله ربي كاكيه وينوض ويفطن ويشوف شو من تاعو راه دايو هذا مكان اكزاكتو ان شاء الله. كان خلى البراح هذا، البراح هذا هذا البراح صرا له كذا كذا كالقمر جاي منين ذاك يرد الباكي من الشقاره يديها ويبلوازي ويخلي لنا شقاره فارغه. اكزاكتو مو براح، انا نقول لك براح سيد من جماعه هذوك تاع الخليج ورق ورق. سيد عنده 100 مليون دولار مسخره شبيك ما بولو بون واش نقول لك انا بون سي تو فو لا بروف اي لا. واش يديروا بلا باطوار هما ولا الانفستيسمون دي جون يدي لابيد لارجون ا غوش يا دروات. Qu'est-ce qu'ils en ont à assurer d'un investisseur qui a investi dans un abattoir? Il a investi des millions. Hein? Mais ils s'en foutent. C'est quoi ces millions? C'est une bagatelle pour eux. Qu'est-ce qu'il a investi? Il a fait quoi? Quoi? Combien ça a coûté? 10 millions de dollars? Ça aurait pu soulager. La consommation interne, ça aurait pu soulager dans la baisse des prix. Ahmed, il s'en fiche. Il a investi combien ce bonhomme? 10 millions de dollars? Il a investi un peu dans... C'est l'équivalent, hein. C'est quoi 10 millions de dollars pour l'Algérie? C'est quoi? Si d'une sortie de deux jours, 300 millions. C'est quoi 10 millions? Si tu le prends comme ça, oui. Ben oui. Ben oui. Et les barhouf, les tabarets, ou les domades, ou chez nous, hein. Ça existe, ça vient, ça. Oui, mais c'est pas le. Ahmed, c'est. Pour sortir 300 millions, il y a la finance internationale qui regarde. Hein. Tu peux pas sortir 300 millions comme ça s'il n'existe pas. Hein. Ouais. Donc l'argent, c'est pas un problème. Ça n'a jamais été un problème d'argent en Algérie, jamais. Ça a été toujours un problème comment maîtriser ce peuple qui fait une crasée au Shabada. D'accord.
Non, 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 le peuple, c'est un problème pour lui, parce que pour maîtriser le peuple, il faut la famille. C'est tout. La règle, elle est là. La règle, elle est là. C'est le système qui est ainsi. Avec la première caste, c'est les privilégiés, les corrompus, ils ont des avantages. Ils protègent le chapeau du système. Le peuple est écrasé par la répression. Ouais, tu crois que il y a des choses chez le drame, mais chez le chef bien, il y a des chemins. Ali, éteins ton micro, s'il te plaît, Ali. Oui, oui, oui. Jamais, Ahmed. Oui. L'argent, raison, yes. L'argent doit rester toujours un problème pour le peuple, mais pas un problème pour eux, ni pour l'État. Pour le peuple, oui, c'est un problème. Il prend un problème. L'ASM, il prend un problème. Est-ce que je constate, oui. L'ASM, sinon le jeune, il rache le flou, il harg. Sinon le jeune, il rache le flou, il rache le cachillet. Il ne se drogue pas. Il va réclamer des droits, il ne se drogue pas. Il va essayer de comprendre, il ne se drogue pas. Ça n'a jamais été un problème d'argent. Non. C'est dommage. Le Jazair fi amel kalitous, elle a donné un chèque à blanc à la Russie pour l'armement, la guerre contre Israël. Elle n'en a jamais souffert. Hein. Ça n'a jamais. L'igul comme le Jazair quand un d'un har, mouchkel ta draham kiddab. Donc draham kaynin kaynin. On revient aux 455 milliards. C'est un pays sort. Ahmed Galouha Humabad. Rien que les 30% qui leur échappent de la fiscalité, c'est 400 milliards de dollars. Huma Galouha Mashiana. Huma. Donc, il faut que Shabi Fem, les Dzaïr, mais Mouchkel Draham, Dzaïr, Mouchkel Hagara. بلي يفون اكسبري باه الشعب يعيش في الفقر والميزيريا ما يهزش راسو بالارض ايل لو فون اكسبري سي سكو الشعب لازم يفهم لازم لا مامون كي تولد ولادها تفهم بلي بنها كي يغفل 18 سنه يقول لها نحكم البابور لازمها اف سي بريبارا سا ميتنون سي تو بونس كو لي بارون سي بريبارا سا بيس هان Non, pas vraiment. Mais elle me chaîne. Mais ça va généraliser, Mbad.